This is Otabo. We are made in Africa. Wetin dey sup today na? Wetin dey happen today? Ah, today, you know say everywhere dey good today na. Today too clear, you understand? So wetin dey happen last na? Everybody just dey free, road dey full. Wetin dey happen? Na flood, na rain, na rain dey help Nigeria. Na I know today na record wey happy independent. But make sure the rain dey help us dey do the independent na. Na the rain na dey help us, you know na. If you tell me, how old is Nigeria? Nigeria, if Nigeria, I think is, I mean, 54, abi 53. Okay, Nigeria is 54, 53. Wow, okay, okay. Okay, since you're a proud Nigerian now. Please, proud Nigeria. Nigeria don full, full, full at first, no be full forever. Me, I no be proud of Nigeria. I dey talk my mind. Nigeria, okay, wait, no vex. They say Nigeria, they are proud, but they kill that of South Africa. No fit do anything. Make dem comot for road, jare. Okay, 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 okay. No vex, no vex. I no dey vex, but go give money for this interview. If you no collect money, now go age for you. No vex. Okay, if you help us sing national anthem as far, even though you no be proud Nigeria, but just know. Me, I be Biafra. No, nothing concern me and Nigeria. Be Biafra. I be Biafra. Nothing concern me and Nigeria. I thank God for today. Today is my birthday. Oh, happy birthday to you. I wish you the same. Oh, you wish me the same too? Yes. Okay, okay. And so, can you tell us how old is Nigeria today? Let me calculate my brain o. You wan calculate your brain? Sure, you be Nigerian babe now. So tell us, how old is Nigeria today? Let me try my best. E fit be like 60 something o. Okay. So if you help us recite national anthem, Nigerian national anthem. I fit. Okay, okay. Help us, help us. Thank you. Don't worry about your voice. Yeah, I will wait for you. No wait for me o. No, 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 no. Ah, sure. Go wait for you. No, no wait for me. Yeah, recite, recite. Oh God. I just forget about that one. So, how old is Nigeria today? Ah, Nigeria dey go normal, normal. Everything dey go normal, normal now. Okay, I know say Nigeria dey go normal, normal, but how old is Nigeria today? Ah, Nigeria. Ah, ah. Why you Everything dey go normal now. Ah, normal, normal now. Okay, okay. Since you be proud Nigerian now, so if you sing national anthem for us. Say make you follow you, abi wetin? Sing national anthem. Anyone I will, wetin say make you Okay, national anthem now. You know national anthem, Nigerian national anthem. Uh-uh. Yeah, yeah, now. Yeah, sing am. Yes now, madam. No, no worry. Na money me I need you. Ah. See, give money, anything go dey do normal, normal o. But no money, no anything o. Na money anybody dey find now. See, I dey smoke cigar for the road. Say na confirm na better, better. No better now. Aye, oga. Thank you very much. Thank you for your time. Yes, ma. Get ma. But people are on hold up. There's a water over there. There's a canal over there. And they cannot do any something. They are not anything to just, you know. So, does that mean how old is Nigeria today? Nigeria, Nigeria. I thought I said Nigeria is 59. Wow, Nigeria is 59. I think that I said Nigeria is 59. Oh, it's not you that is saying it. No, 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 no. People are saying it over there. Why, why? No, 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 I'm not a Nigerian. You're not a Nigerian? I'm from South Africa. South Africa? Yeah. Okay, okay, okay. So, can you help us and recite the national pledge? Sorry? National. National anthem. No, the pledge, the pledge. The pledge, wa? Oh, if I have my Arizona and my 3-3, I will remember the all and all of national anthems. But for now, I'm not in my Arizona. I'm not in my 3-3. I cannot remember anything because Nigeria has not render any help for me. Nigeria no render you help. Any help? What I can just discover from Nigeria is I'm staying in Nigeria. I'm living. I'm eating. I'm struggling to eating. Finished. Okay. If you tell us, how old is Nigeria? Ah, Nigeria today is good. It's good for everybody. But Nigeria need to put work. I need work. But because no work, that's why they do this thing, this. Because of money. Because of money, that's why you go see everybody here. I need money. But why you no go tell us, okay, as I be proud Nigeria, if you help us sing national anthem? Sing national anthem. National anthem. Ah, na me, I don't go school. If I sing am, na mistake go dey. Ah, shebi you hear Naira Marley? Na me, national anthem. Shebi na Arise or Sing am. I call my friend make I come sing am. I wan make you sing am. Sing am. Na me dey sing am. Ah. Yeah, sing am. Arise, O compatriot, Nigeria's call obey to serve our fatherland with love and strength and faith. Darling. Good evening, sir. Hey! Good evening. All of us just dey because no work. Everywhere, you dey see the traffic. Since when Sanwo-Olu enter, wetin Sanwo-Olu don do for us? You no see the traffic? You say you dey see am? Nobody dey happy o. Since today, you don see any commercial vehicle or any private motor wey put this Nigeria something for motor? Nobody get joy for body. Both Buhari o, all these our leaders, eh? All of them, foul, foul. I no send anybody. You sef wey dey carry this thing dey waka so, eh? Na your salary, you know. You sef, if you fit talk the truth, if you see as everywhere be, me I no send o. You dey hear me like this? I dey tell me no get joy. You see as I put photo and put like this, eh? I no get joy o. You see as everybody just dey like this, eh? I no get joy. As you say, I no, as I see the waka dey come, dey happy dey come. See, na your salary, you know. Abi? Na me dey tell you so. Independence Day, rain suppose to enjoy Nigeria today. Say Nigeria, because no money. Boy no release money. Everybody just dey. Lagos again, rain come fall. Border, okay, send my wife go buy chicken. They say kilo of chicken na 1,800. Kilo wey we dey buy 1,200 na 1,800, 2,000. If you get six children, 1 kilo fit do. Ma ask you, sister. You say dey laugh too, eh? Okay, na bros. Oh yeah, as e dey hot, go ask for other people make dem tell the remaining one. I don talk my own. Yeah, thank you very much. You a fine girl, but I like you, sha o. I tell you my mind. Thank you. Na because of Wetin be pain? Nigeria na, like today Nigeria birthday now. Today, as Nigeria be, wey sufferness dey, Nigeria must to go and sleep. You know I'm parent today. Are you for real? I'm telling you true because everybody is suffer. Our government is not do anything for us. You see now, all the policy, all the rich man now, you can't see the children for this country. You will see all of them travel. Now everybody is suffer for this country. No anything for this country, Nigeria. Okay, so that's why the best for Nigeria. Yes, now it's better to white man to control this Nigeria. A white man. If white man control this Nigeria, you go see better pass as we dey like this. Because our black, you know black now, everybody know. Black dey dangerous o. So that's why I no wan celebrate independence today. Oh, madam, forget independence, no anything. If e dey okay, if your life dey okay, your body dey okay, na you go go market go buy cloth. The person wey dey hospital, if you go buy cloth, the person wey dey okay, na you go go hospital go buy cloth now. Because as Nigerian dey now, no everybody dey happy. You see now, person get like two motor, three motor before you get 10,000 a week. It's a dangerous to get it. You see now, see, hold up dey, road no good, nothing. They will, if they do campaign now, they will say they will give you free education, they will do road. All a year like this, if it's na only road, Nigeria must do say this year, no anything, no hospital, only road we do. Another year, na only NEPA light. Ṣùgbọ́n they will tell you 10 something say they will do. So wetin you wan tell the Nigeria government since you dey vex, since you dey vex like wetin you wan tell? Ah, wetin I wan tell Nigeria say Nigerians must go and sleep. Make dem go sleep. Make go sleep. If dem sleep, if dem wake up, they will know wetin they will do for this Nigeria. Because nothing for this Nigeria. I'm telling you true. You will see some of our boys, some of our people dey another country. Because of stubbornness of Nigeria, if you say me say I like this, if I see money to travel out, I will travel, I will come out for this Nigeria. That's all. Thank you very much. Yeah, yeah, yeah. Are you for real? I don't know. Okay, okay, okay. But you're proud to be a Nigerian, right? At all. Who will be proud this period? E no possible. Nobody proud. Why no one proud? Why I go dey proud? See me now. My motor spoil for road. Government, government. I no get wetin to tell government because dem know wetin dem suppose do. We don too talk plenty. All the talk we don dey talk since, dem no do am. So right now, dem know wetin make dem do, make dem do am. And for the people, well, let's just keep believing in the country. That's all. That's all. This is Otabo. We are made in Africa.